Aye Nyasae, Nyasae one, naye ngotang'ana korigia okoganetie ase ense y'egurugura enyomo pa etari namache. Nabeire ngokorigia ase obomenyo obochenu, erinde ndore okobua kwao na obonene bwao. Obwanchani bwao mbogenderere botambe, nigo bore nigo bore obuya Kobua obogima, ase ayio nimbe nkogotogia nomonwa one. Nimbe nkona-kogotogia ase obogima bwane bwonsi. Ase erieta riao nindambore amaboko ane gochia igoro. Omoyo one oisanekire buna oyororire obonoru bw'emeseto na ebitinya. Nimbe nkogotogia nomonwa one ore nebikoba bire nomogoko. Ekero ndaire ase oborere bwane, nigo nkoba nkogende nkorengereretie ase obotuko obogima, ebirengererio biane nigo bikona gokoiranerera. Aye kwabeire ogokonyeka kwane, Na ense, ense y'ekiriri gie chimbaba, inse y'ekiriri gie chimbaba chiao nintere nomogoko. Ah, tiga naende ng'ire ribaga eri iga, ase engencho y'ogochia korisanga ring'ana eri, naende buna Omonene anyoreire ogwancherwa, enyare korirora rituko eri, naye boigo buna amanyete agwancheire, tochie naende kweorokereria korwa ase ring'ana eri iga. Amariko aya twasomire, Nigo agokwanera igoro y'obogima bwa Daudi. Obogima bwa Daudi ase egetabu eke gia Saburi nigo geichire amo namatero a Daudi. Igo ng'a amariko aya twasomire nigo aichire amo nogotera gwa Daudi koreng'ana naria Nyasae abete gakomokorera gose gakomworokia ase obogima bwaye bwonsi. Amariko aya amachenu gagokwana ng'a Daudi gagokwana ng'a aye Nyasae, Nyasae one, naye ngotang'ana korigia. Daudi ere buna omorwoti, kare koboka mambia botarakiamoka, nigo are kogenda ase enyomba ya Nyasae. Ogenda ochia komorigia Omonene, ochia komotebia Omonene igoro y'obogima bwaye, igoro y'emechando yaye, amo namagani aye abwate, ng'egere Nyasae anyare komokorera. Timanyeti ng'a buna mwanyabanto Timanyeti ng'a nase ki are korengereria goikera kwamua ng'a Nyasae obwenerete korigigwa botarakiamoka mambia. Ekiagera ase amatuko aya tomenyete, abanto abange tibari koinyora gochia komorigia Nyasae. Omonto gakoboka mambia, botuko bwakia iga arengereretie ebiasara biaye, Iga arengereretie emeremo yaye, naende kaboka mambia, oyonde osoka nobokombe abegete ireko, oyonde nemeremo yaye, oyonde neke, oyonde neke. Monto taiyo okoinyora gochia komorigia Nyasae. Abanto bamotigire Omonene, naende baonchokeire korigia ebinto bi'ense eye obotuko nomogaso. Yagerire ng'a amagima aito nigo aichire amo nemechando emenge, nigo aichire amo namarwaire, nigo aichire amo namakweri ye chingaki chitagwenereti. Ng'a nonye abanto mbare bagokwa rero gose bakure batabwenerete gokwa, ase engencho twangire komorigia Nyasae. Tomotebi Nyasae igoro y'amagima aito, ekiagera Nyasae nere obwate emiaka yaito tokomenya ase oboiko bw'ense. Igo ng'a ekero tokomotiga Nyasae, igo emineti ng'a amatuko togochia komenya ase oboiko bw'ense nigo agochia koba amake, naende aichire amo nemechando emenge. Igo ng'a onye koganeti Nyasae anyare gokorusia ase emechando yao, Nyasae anyare koumerana amo namagani a kera rituko. Boka mambia botarakiamoka, motebi Nyasae nararioganetie anyare kogokorera. Ere Tata oyore tokorigia, oyore tokorangeria nomwegenwa, nanyare gotoa amaya. Tata tagototiga. Nyasae tokorangeria tari omotino gose rimama gose omouko. Yaya, Nyasae togokorera inyasae obwate chinguru chionsi, naende nare tayari gochenchia amagima aito ekero toranyare komochiera. Daudi iga agokwana, ing'a mambia botarakiamoka, nigo are kogenda ochia korigia obosio bwa Nyasae. Ochie komotebia Nyasae igoro y'obogima bwaye. Ochie komotebia Nyasae igoro ye rituko, ekiagera rituko neria Nyasae, ensa neya Nyasae, omotienyi noyio onya Nyasae. Igo ng'a gatogochaka rituko, aye omong'ina omosae omogaka oria, chaka rituko amo na Nyasae, ekiagera rituko ndiri eriao, rituko neria Nyasae. Na Nyasae ogokonyire kwanyarire korirora rituko eri, nobwente komotebia ng'a Omonene, nasabire ng'a onyare kondaa, onyare kong'orokereria, onyare kong'a amaya ase rituko eri, ekiagera rituko neriao. Nyasae nere omanyete amaya are ase rituko na amabe are ase rituko. Nere bweka oranyare gotogitera korwa ase ayarore amabe ye rituko, naboigo anyare gotoetia ase enchera yaye eichire amo nogosesenia kwaye. Ng'aki yarenge buya aye ekero kende onyigwete nonye nase rituko eri iga, onyare komotang'ania Nyasae ase rinde rionsi pi ogokora. Omotebi Nyasae igoro y'obogima bwao amo nemeroberio yao ye rituko. Namanyire ng'a nkonya kwearigania tore gochia gokora omwaka, naende tochake omwaka okobwatia. Nyasae tiga anyare gotokonya ase omwaka oyo buna togochia koyochaka iga, tonyare gochaka Omonene amo na Nyasae. Tonyare gochaka Omonene amo ne amo na kogenda ase enyomba yaye. Amariko aya amachenu gagokwana Daudi buna omoruoti, akamanya obobisi bw'ogochaka rituko amo na Nyasae. Aye Nyasae iga agochia kogosesenia ne chibando ebunia eyemo, tori kogenda nonya nekanisa. Igo okoragera mpaka botuko gati, tori koinyora. Omoiranie Nyasae ng'a mbuya mono, ng'a nere nere okoa. Nyasae iga agochia kogosesenia ake iga, gochia kogosesenia eng'ombe, gochia kogosesenia akanyomba kaya, gochia kogosesenia akagari kaya, bono igo ogwetogosa mpaka tori komonyora Nyasae. Nyasae iga akorwa ase ebirengererio biao, kwamotiga pi ng'a okoba y'ebinto biria akoeire. Amariko amachenu gagokwana ng'a Daudi nigo arenge omoruoti, na omoruoti gento nkeiyo gekomobora, buna epresident yaito, gento nkeiyo kemoborete, ere kende gionsi pi aganeti nigo agokenyora, tageka ende yonsi, nse ende yonsi pi aganeti. Igo ng'a gento nkeiyo kiamoremete Daudi ase oboruoti bwaye, kiare kogera aboke achie komosaba Nyasae amoe. Nyasae iga amoete ebinto bionsi, obonda bwonsi amo nobotenenku nigo bwarenge asare. Ng'a lakini nabo are gotiga ebinto ebi ogenda ase enyomba ya Nyasae botarakiamoka ochie komorigia. Kaye amandasi oka y'esuguku kare kare egetiita agera tokogenda ase enyomba ya Nyasae. Chichabati engoko enyama yagera tokogenda komokorera Nyasae. Baminto, rigereria omoruoti agotiga ebinto bionsi, obonda bwonsi, obotenenku bwonsi, orwe ase egetanda ekiya omoito omuya, oboka botarakiamoka ochie korigia Omonene. Kaa naye okorarera riyo, naende otatageti koboka. Kaa naye okorarera omoito otandogete, kaa naye okorarera ke oborangeti botandogete ogosokia amagoro chisiko buna amage ye chinyoni. Lakini totageti koboka ochie komotebia Nyasae ng'a Omonene, narosire korarera oborangeti obogotu, narosire korarera omoito omogotu, narosire korarera egetanda kebwate chinsuri. Ninki gekogera oisanegete nobokima kero kende botabwati faida? Daudi iga abwate ebinto bionsi, lakini akaamua kobibeka kando pi, akamanya ng'a binto ebi tibibwati obogima. Oyorobwate obogima i Nyasae. Akagenda korigia oyorobwate obogima, naende oyoranyare komorendera biria kero kende abwate. Nase ki ogokagera ng'a kero kende oborendi naye nobwao? Nase ki ogokagera ng'a naye orendete omochie? Nase ki ogokagera ng'a naye orendete ebi obwate, gose naye kero kende kwabinyorete ase omokia oo? Yaya kende gionsi pi tobwate, mpaka intwe tweka abanyene nigo tore aba Nyasae. Nere buya oboke botarakiamoka na komoiraneria Nyasae ng'a mbuya mono ase engencho y'obware akorusiri naria agokoreire. Nomanyete ng'a mbare bakwete kare bakebwa chi rero negetii kero togokaa ng'a monto natindegetwe? Nomanyete mbare bakwete kare chibando chisimekire oo mpaka chinsaga? Nomanyete ng'a naro okwo omotienyi oria emboga yamerire igoro. Kaye totageti koboka, omoiraneri Nyasae ng'a mbuya mono yoka nonye nekeegwa ki'obomonyo ekero akoeire. Nase ki totagete kero kende korora ng'a igo tomenyete ase engencho y'ogwancha gwaito, tari ogwancha kwa Nyasae? Amariko aya amachenu gagokwana ng'a Daudi akamorangeria Nyasae, Aye Nyasae, Nyasae, Nyasae one, naye ngotang'ana korigia, omoyo one nigo ore nerang'o asore. Daudi omoyo oye nigo orenge nerang'o ase engencho y'okomorigia Nyasae. Inee! Ndang'okie ere ase obogima bwao? Abanto babwate erang'o y'ogochia korigia echang'a, ng'a baruseri gose ngento ki gose ne gose ne neroki. Igo obwate erang'o y'oborogi, igo obwate erang'o y'emesene, igo okoigwa gonya kombogana kera enyomba, okonya gokoba amang'ana, okagengwa akanwa ore. Yaani okoigwa ng'a egento otaraira, otaraire, otaraira kero kende amang'ana ao y'omosene, igo okoigwa ng'a egento eke goteneine emioyo. Igo oigwete ng'a nga kwabokire gwakobire. Lakini totageti koboka ochie komorigia Nyasaye. Totageti koboka ochie komotebia Nyasae igoro y'obogima bwao, igoro y'omochie oo, igoro y'emeremo y'amaboko ao, igoro y'abana bao. Tautiga gokwana ng'a omoyo one nigo ore nerang'o asore. Daudi agatwara erang'o gochia ase Omonene. Nigo agokwana ng'a omobere one nigo okoganetie. Ng'a enkoro yaye nigo emoganetie, nigo ebwate erang'o gochia ase Omonene, na omobere oye nigo omoganetie ase ense y'egurugura enyomo pa etari namache. Ng'a ase obogima obo tomenyete, bobwate emechando, bobwate enchara, bobwate obotaka, bobwate oboremerwa, ochumi yasarekire, obogima bochire amo namarwaire, Nere buya tonyare komorigia Nyasae. Ntobwate esababu toranyare komorigeria Nyasae, tomotebie ayare togoetera. Ekiagera obogima obo tore naborobwo mbori obogima bw'okogokia. Ochumi iga esaregete, ogochia korigereria igoro maate, ochie korigia nonya nomoiri oragokonye, moiri taiyo, mosani taiyo. Igo ogochia kogenda nonya ase omosani, gokomoboria ng'a gaki otare gonkonya, omosani amanye kogotebia ng'a bono na inche igo nchandegete nkonya korigia ande omonto orankonye. Bono gwatuomera. Lakini ntagete kogotebia iga, oise kogenda ase Omonene omotebie emechando yao togotuomera. Nyasae tagogotuomeria, Nyasae tagogokwa tagokwanga, abairi nabo bagokwanga, abasani nabo bagokwanga, baria kwamanyete nabo bagokwanga, nonye mbaria bagotumiete kwero ase eng'encho y'okwerigeria enibo, ngoika ere engaki bakwange. Nomanyete omwagachi nabo akoagacha enyomba, gakorire koagacha aenane ebibunguo, naende tagwancherwa asoe enyomba eyio. Yaani aise konyorekana ase enyomba eyio, iga erabe amamocho amanene, esimi egoakwa polisi abwatwe, ng'a inchi acha gokora. Niki ntagete kogotebia? Abanto nabo bakogotumia goikerania amagani abo, konyora keria batagete korwa asore, lakini nyuma bakenyorire bakwange. Igo ntagete kogotebia ng'a ekero orarwe ribaga Nyasae agotumie, Nyasae tagokwanga, Nyasae bweka otagotugute. Ase emiaka eye emeke iga mbwate narigereirie mwanyabanto, narigereirie chimbu chia mwanyabanto, narorire Nyasae ong'orokirie abaya na ababe, Nyasae ong'eire abasani, naende mbare Nyasae ankaniri ng'a oyo ere motige. Oyo iga aramente emechando ase obogima bwao. Abanto mbare oratare nabwo, gose orarosie oboamate amo nabarabwo, bamente emechando ase obogima bwao. Aba iga nabo Nyasae akogotebia onyare gotigana amo nabarabwo. Ochiche ase engencho y'okomorigia, motebie Omonene nararie oganeti. Daudi iga agokwana ng'a nabeire ngokorigia ase obomenyo obochenu, erinde ndore okobua kwao na obonene bwao. Daudi tarenge korua ase enyomba ya Nyasae. Nigo agokwana ng'a nabeire ngokorigia ase obomenyo bwao obochenu, egere nyare korora obonene bwao amo noboseera bwao. Obonene bwa Nyasae igo botoka ase achenu. Oboseera bwa Nyasae nigo botoka ase ase achenu. Okogwenigwa amo nogosesenigwa amo nogosiborwa nigo kogotoka ase aachenwa Nyasae. Aika Daudi iga are korwa ase ekerogo kiaye ki'oboruoti, ogenda mpaka ase enyomba ya Nyasae, obeka amarwa aye ense, atigete ekerogo ki'oboruoti kerendire nabasikari, ogenda aso ase enyomba ya Nyasae etabwati omosikari. Ogende obeke amarwa aye inse, omotebie Omonene aria agendete goetera. Niki ntagete kogotebia? Gento nkeri kiya oranyore ase obogima obo otatiga komwegena Nyasae. Nigo agokwana ng'a obwanchani bwao mbogenderere botambe, nigo bore obuya kobua obogima, ase ayio ningotogie nomonwa one. Ingo obwanchani bwa Nyasae nigo bore obuya goetania obogima bw'omonto. Igo ng'a obogima bw'omonto mbori gento ase obosio bwa Nyasae, ekero okoboreng'ania amo nobwanchani bwa Nyasae. Obwanchani bwa Nyasae nigo boetanetie obogima. Onye koganetie obogima, inchwe ase obwanchani bwa Nyasae. Ariganie obwanchani bwa Nyasae ase obogima bwao, naye noumerane amo nobogima. Onye koganetie obogima, umerane amo na Nyasae. Nyasae nere okorua obogima. Amariko amachenu gagokwana Daudi agokwana ng'a nimbe nkonya kogotoga kogotogia ase obogima bwane bwonsi. Daudi gakomotebia Nyasae ng'a nimbe nkogotogia ase obogima bwane bwonsi. Ase amatuko ane atigarete y'oboruoti nimbe nkogotogia. Naya naro Nyasae aganetie tonyare komokorera. Nyas ogwancha kwa Nyasae okoba gwaito moyo rituko ria rero, Nyasae otobekire oo ase eng'encho y'okomotogia. Motogie Nyasae, moiranerie ng'a Nyasae ng'a mbuya mono. Tata oito nomwegenwa, naende ngochia are gotoretera amaya. Nyasae ngochia are gotosesenia. Nintagete goika omoerio bwe ring'ana eri, lakini nogosaba kwane nkori ng'a kogochaka omwaka oyo, chaka omwaka amo n'Omonene. Beka chingaki chi'okomorigia Nyasae. Tiga Nyasae atware ribaga ase obogima bwao. Nyasae tiga atware chingaki ase obogima bwao. Tagotumia chingaki chionsi. Yaya, moe Nyasae nonya nensa eyemo, nonya edaika emerongo etato, chi'okomoiraneria ng'a mbuya mono, na Nyasae nanyare gokoa amaya. Tiga tosabe. Tata oyore omuya, nigo twachire ase obosio bwao naende ase ogokoirania ng'a mbuya mono. Mbuya mono ase eng'encho aya onsi ayare gwatokoreire, na aye gwatorendire Omonene, korwa omwaka oyo Nyasae oito buna ochagete o 2021, korwa January mpaka December. Na bono Tata rigereria, Twaikire omoerio bw'omwaka oyo. Nyasae, buna twa. Aa nechingaki chinde naende Tata atonyoreire, egere tochie korisanga ring'ana. Obeke omoika ime yaito, Tata, bw'okoboka mambia, bw'ogochia gokorigia ase enyomba yao. Naende Omonene otokonye, egere tonyare gotara ase obwegenwa ase omwaka oyo kogochaka o 2022 Nyasae. Namanyire ng'a abanto bao ngochia bare gosesenigwa, ngochia bare gokinigwa, ngochia bare kogareigwa ase omwaka oyo kogochaka o 2021 ngo ochire amo nogosesenia kwao. Tata Omonene, abarwarete, ababwate emechando, nasabire ng'a Nyasae onyare kobaa amaya, obagwenie naende na kobasesenia. Ase erieta ria Yeso twasabire na kwegena. Amina. Marieta ane Pastor Stephen Mweresa. Enamba yane y'esimi 07 29 69 66 75, 07 29 69 66 75. Tiga Omonene abasesenie naende anyare kobaa amaya chingaki chiaino chionsi. Igo nkorandia amo nekanisa ya Ambassadors for Christ Church aiga Nyakoe, chimita mia tano chioka. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono.